على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشرن ذات الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهديا على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. Tarik-tarik bersalam nggih. Hayyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dauk ngiring pelungguh sami melinggih rapi tertib. Hadirin rahimakumullah. Kita lanjut nggih. Lanjut dan rendah ti. Lanjut. Ihtiram, kita sambut kerauhan beliau selapuq ngadeg nganjeng. Bareh dimin tiang kena hayu rembak-rembak besalam nggih, enggak separuh-paruh. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشرن ذات الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهديا لها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشرن ذات الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهديا لها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشرن ذات الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهديا على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر. Tarik-tarik bersalam nggih. Hayyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dauk ngiring pelungguh sami melinggih rapi tertib. Pelungguh saingi isi HP. Mangkin jaq beliau rauh, kita mohon HP dinonaktifkan. Nggih. Hadirin sami jamaah yang tiang hormati, tiang awali pengajian niki dengan ungkapan Imam Ghazali, tiang pelungguh sami keberkatan, araq doa tiang pelungguh, araq bimbing tiang pelungguh sami berjuang ngiring almaghfurlah Bapak Maulana Syekh, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya yang kita muliakan dan kita doakan, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Wathon, pengganti Bapak Maulana Syekh, Bapak Maulana Syekh Hamzanwadi II, Tuan Guru Kiai Haji Lalu Gede Muhammad Zainuddin Atsani, Lc., M.Pd.I. Mudah-mudahan beliau tetap sehat, dimudahkan dalam memimpin Nahdlatul Wathon, Mudah-mudahan cita-cita Bapak Maulana Syekh dikabul oleh Allah. Nahdlatul Wathon jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan Ketua Wilayah Nahdlatul Wathon Provinsi Nusa Tenggara Barat, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lalu Gede Muhammad Khairul Fatihin, MM. Yang kita muliakan keluarga besar Maulana Syekh Hamzanwadi II. Yang kita muliakan pimpinan pusat Muslimat Nahdlatul Wathon, Ustazah Hajah Lala Syifaun Nufus, si sampun tiang perkenalang ya, ngoneq sampun ngadeg di hadapan pelungguh sami, nggih. Mudah-mudahan beliau dimudahkan untuk meraih kemenangan dalam perjuangan membantu Al-Maghfurlah meneruskan organisasi Nahdlatul Wathon lewat legislatif saq teutus siq organisasi melalui Partai Gerindra. Sampun pelungguh ne. Para masyayikh, para tuan guru, seluruh pengurus organisasi Nahdlatul Wathon dari tingkat Dewan Mustasyar sampai ranting, pimpinan badan otonom yang tidak tiang sebut satu persatu, pimpinan pondok pesantren Safinatun Najah beserta seluruh para asatiz, ustazat, jamaah kaum muslimin muslimat, keluarga besar Nahdlatul Wathon, murid Al-Maghfurlah Maulana Syekh yang berbahagia. Tiang lanjutang sekediq nggih. Imam Ghazali sampun tiang awali tadi dengan alamul mahajjati wadihun li muridihi. Langan saq solah, langan saq lomboq, langan tetuju surganya Allah wah jelas. Mbe langan saq solah? Teparan aran agama Islam. Tajah siq agama Islam. Apa arti Islam? Al-Islamu al-khudu' wal inqiyad. Saq aran Islam, manik ulama, aran Islam niki al-khudu' wal inqiyad. Apa arti khudu' dan inqiyad? Dengan saq patuh, dengan saq tunduk, dengan saq taat. Yang pune wa antum muslimun. Ndeq tekanggo mate kecuali ente beragama Islam. Sengaq Islam niki al-khudu' wal inqiyad. Saq aran dengan beragama Islam, arti Islam niki pecu, patuh, taat, nurut. Apa bahasa pelungguh? Nurut? Mati? Pada bahasa? Dengan saq mati, dengan saq taat, ye aran Islam. Agama. Dengan saq taat, ye aran Muslim. Lamun dengan beragama Islam, laguq ndeq pecu, ndeq taat, ndeq naran dengan Muslim. Napi aran? Dengan fasik di dalam Al-Quran. Napi kenen fasik? Ulama tafsir mengatakan, al-khuruju minat ta'ah. Dengan si engkah nurut, dengan si engkah mati, ye aran dengan fasik. Laguq dengan saq mati jaq, ye aran Muslim. Nah, agama aran Islam, dengan saq mati, ye aran Muslim. Paham belum, Bu? Jari lamun temati teparan tejari dengan Islam, lamun tendeq mati teparan tejari dengan fasik. Mbe tepilih kira-kira? Mati atau ndeq? Nah, Maulana Syekh, piangne tiang pelungguh sami organisasi saq berawal lewat leman madrasah NWDI, NBDI, adeq tetarik jari manusia pertama, manusia berilmu. Wah saq berilmu yakin. Wah saq yakin gaweq te. Wah saq gaweq tepertahanan. Ye kenene di dalam bahasa Quran, sami'na wa ata'na. te bedenger ampoq te mati. Nah, ye Imam Ghazali wah langan lomboq tepeto surge wah jelas tican siq Allah Taala aran agama Islam. Nah, lamun tiang pelungguh sami sebagai murid Maulana Syekh, wah tepiang telangan lomboq langan tepete surge. Sengaq Maulana Syekh bemanik leq wasiat bahwa Nahdlatul Wathon adalah babal jannati. Ape kene babal jannati? Lawang surge. Ie langan tepete lawang surge. Nah, ie ampoqne Maulana Syekh tenaq tiang pelungguh sami tame lewat sopoq gerbang besar, sopoq bale beleq aran Nahdlatul Wathon. Sai piaq Nahdlatul Wathon, Bu? Bapak Maulana Syekh. Maulana Syekh niki wali beleq. Ie tangkat jari wali oleq masih bajang. Sampen lingsir jari Kutubul Aqtab, jari pimpinan wali sedunia. Muye tiang pelungguh sami organisasi Nahdlatul Wathon. Untuk napi Nahdlatul Wathon niki? Jari lapangan tiang pelungguh sami untuk beramal jariah. Ie pun teparan aran pokoknya NW, pokok NW iman dan takwa. Adeq saq lomboq. Sengaq dengan beriman, dengan bertakwa. Iman niki leq dalem, takwa niki leq luar. Ie pun lengkapine siq Bapak Maulana Syekh leq yel-yel pokok NW iman dan takwa, dimin tetutup pengajian, tutup pidato, wallahul muwaffiqu wal hadi ila sabilir. Lueq laguq salaq siq berucap. Lueq batur kene wallahul muwafiq. Tasditan, nendeq kedua alif, jauh maknanya. Mun tekene wallahul muwafiq, saran muwafiq sama dengan tanggal 7 Zulkaidah bertepatan dengan tanggal 7 Juni. Ha, muwafiq bertepatan sama pede. Nah, yang kena wallahul muwaffiqu wal hadi. Mudah-mudahan Allah ican tiang pelungguh sami taufik kance hidayah. Taufik niki saq leq luar, base Maulana Syekh, hidayah niki saq leq dalem. Hidayah niki iman, taufik niki Islam. Nah, wah lomboq. Keruan, ajaran Islam wah jelas, ajaran Nahdlatul Wathon wah jelas, iman dan takwa. Laguq araq dengan ndeq pecu leq dunie niki atau ndeq? Araq. Nah, yang pote Nahdlatul Wathon, adeq te tetep pecu, adeq te tetep jari dengan muslim, ie ampoq te tetenaq lewat silaturahmi. Tiang pelungguh saq wah lingsir-lingsir, wah engkah tekanggo bedaptar sekolah. Jaq tame leq pondok pesantren Safinatun Najah, ndeq te teterimaq lamun wah puteq semet. Ibu-ibu saq wah engkah niniq tiwoq gigi ndeq kanggo tame sanawiyah. Yang buat tepiang majelis taklim, majelis dakwah. Ie langan tiang pelungguh sami pertahankan iman dait takwa. Nah, laguq manik Imam Ghazali, "Wa aral quluba anil mahajjati fi ama." Laguq lueq pedasangku dengan berpura-pura ndeq pedas, ndeq serioqang langan saq lomboq. Araq atau ndeq? Araq. Wah keruan langan tetenaq siq Bapak Maulana Syekh, mun temele jari dengan beriman, bertakwa, wah tepiang telangan beleq, ape aran langan te? Nahdlatul Wathon. Ye langan te bareng-bareng pete surge. Araq dengan ndeq mele liwat langan-langan saq tepiaq siq Maulana Syekh atau ndeq? Araq dengan miaq langan beru. Mbe teturut langan saq bengan wah lomboq hot mix kance rurung saq baruq mulai teleman awal? Mbe teturut? Hah? Langan saq bengan? Nah, pelungguh wah let. Leto late lamun tetipaq pengadang leman repoq. Wah, aran niki. Repoq. Wang. Wah. Nah, te leman pondok pesantren Safinatun Najah. Wah bedoe terurung beraspal. Poq araq dengan piaq rurung langan bat terus tipaq mantang. Beru rurung. Mbe teturut, timuq langan atau bat? Timuq. Mbe rapetan? Timuq langan bat? Miaq rurung jok bat, tipaq mantang, belauq tipaq peraye. Terus muter tipaq biauq, tulak tipaq pengadang. Mbe rapetan langan timuq ojok niki? Mbe tepiliq kire-kire saq rapetan atau saq jaoqan? Lamun rurung, araq rurung tepiaq isiq weli, bareng araq tepiaq rurung siq dengan saq girang kelorang welu, mbe teturut? Saq tepiaq siq weli atau saq tepiaq siq welu? Nah, paham pelungguh? Araq dengan bilin Maulana Syekh atau ndeq? Araq atau ndeq? Oh, tiang nurut Maulana Syekh. Laguq ndeq mele liwat langan rurung Maulana Syekh, miaq rurung sendiri. Tetu atau ndeq, entan saq mele? Hane tetu ni. Nah, ye saq ngaji, toliq Lombok Timur toq ngaji umi. Menggah umi lueq dengan ndeq ikuti instruksi. Mele de pade tame nerake. Nggih, muni. Padahal ye menggah umi. Yo maka de kene nggih, ade saq ndeq menggah umi, muni. Ndeqman pedas base umi, wah taq kene nggih. Tiang ulangi. Araq rurung langan tepete sorge, tepiaq siq ulama, tepiaq siq weli, tedukung siq weli, teperentah siq weli. Muaraq dengan piaq rurung beru, mbe yaq tepiliq rurung beru atau rurung saq wah let, wah selapuq dengan kenal niki? Mbe teturut? Nah. Paham pelungguh kenantian rurung? Kanjaq lamun liq Islam, liq agame, rurung lomboq tipaq sorge agame Islam. Mangkin liq tiang pelungguh saq jari murid Bapak Maulana Syekh, rurung tekejer sorge adalah organisasi Nahdlatul. Kembe nampun Nahdlatul Wathon jari langan tetipaq sorge, sengaq Nahdlatul Wathon tenaq pesilaq pelungguh sami berembe entan tejari manusie beriman, berembe entan tejari manusie saq bertakwa. Dengan takwa doang kanggo tame sorge. Paham pelungguh? Nah, ie ampun pokok NW, iman dan takwa. Laguq lueq mangkin dengan betenaq-tenaq bilin rurung saq lomboq. Mun tetenaq kire-kire bilin rurung saq lomboq, mbe neruntak, mbe beru, mbe teturut? Saq solah, saq lomboq atau bengkok? Araq rurung aspal panas, pelepe langan ngebut, teriq tipaq bangket. Ie teturut atau saq rurung beleq? Nah, macem siq tiang nyontohang pelungguh, adeq pelungguh paham. Nah, jari Imam Ghazali badaqne ite lueq dengan ndeq mele liwat langan rurung saq beleq, rurung saq lomboq. Laguq tiang pelungguh jaq alhamdulillah, mudah-mudahan tetep ngiring Maulana Syekh, ngiring margi. Wa aral quluba anil mahajjati fi ama. Lueq laguq dengan berpura-pura ndeq serioqang langan saq lomboq. Ie ampun tenaq dengan miaq rurung baru. Wah saq tenaq batur, wah saq miaq rurung baru, siq tenaq dengan saq wah lampaq leq rurung saq lomboq, pindah langan tipaq rurung saq bengkok. Karena itu Imam Ghazali mengatakan, "Walaqad ajibtu li halikin wa najatuhu maujudatun." Bengaq ku gitaq, manik Imam Ghazali, dengan-dengan si mele tetenaq nimpoh langan rurung si lenge, padahal araq rurung si lomboq. Bengaq ku gitaq dengan si mele teriqang dine tipaq longkang, padahal araq rurung saq solah. Terakhir manik beliau, "Walaqad ajibtu liman naja." Laguq bengaq pendah gitaq dengan saq tetep bau lulus, bau sampe leq tujuan, sampe ke dalam sorga. Nah, oleh karena itu, menjadi penutup, tiang bacakan pelungguh salah satu hadis Nabi kita yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Saya'ti 'alan nasi sanawatun khadda'atun." Gen dateng eraq sopoq mase tipaq manusie. Leq waktu nike dengan penoq demenan berugung. Sanawatun khadda'atun. Leq waktu nike lueqan dengan berugung kance dengan saq ndeq berugung. Yusaddaqu fihal kadzibu, leq waktu nike dengan saq pecu-pecu jaq, dengan saq berugung-rugung jaq ie tepatiq. Yusaddaqu fihal kadzibu, leq waktu nike dengan saq berugung-rugung teturut siq dengan. Dengan saq berugung-rugung teiring tepatiq siq dengan. Wa yukadzabu fihas shadiqu, dengan saq lomboq buaq jaq ndeq mele turut. Dengan saq jujur-jujur, dengan saq saleh-saleh, jaq ndeq kayun nurut. Nah, tepede bareng-bareng ngindeng. Waktu nike wah dateng jage mangkin atau ndeqman. Pokok Nabi lain ramal 1400 taun siq liwat. Eraq gen dateng sopoq waktu, leq waktu nike dengan saq berugung jaq ie tepatiq, dengan saq ndeq berugung jaq ie ndeq tepatiq. Araq kire-kire saq meno mangkin? Lueq atau ndaraq? Pelungguh kene lueq, tiang jaq ndeq tambani. Ya. Wa yukadzdzabus shadiqu, lamun dengan saq tetu ceritaang base-basen Maulana Syekh, ceritaang kehebatan-kehebatan Maulana Syekh jaq teparan ndeq tetu. Laguq dengan saq miaq-miaq jaq ie teparan tetu. Nah, apakah masa niki sampun dateng mangkin atau ndeq? Tebareng-bareng ngindeng. Kemudian, wa yu'tamanu fihal khain, dengan-dengan saq girang hianat jaq ie teserahin amanat. Dengan saq tepercaya ndeq niniq jujur. Nah, bahaya sudah lamun maraq niki. Dengan saq tetitipin, ndeq sampeang barang titipan, nie kedue langsung. Ya. Wa yu'tamanu fihal khain. Dengan saq tebeng amanat, dengan saq girang nyeleweng. Kemudian, wa yukhawwanu fihal amin. Dengan-dengan saq jujur teparan hianat. Dengan-dengan saq hianat jaq teparan jujur. jujur. Pokokne leq zaman nike kesimpulanne ye lueqan kebalik. Saq solah teparan lenge, saq jujur teparan berugung, saq berugung teparan tetu. Saq amanat ye teparan ndeq amanat. Silaq. Di zaman niki ye wah kenene siq Bapak Maulana Syekh laeq, "Wa'lam akhi annana fi zamanil fitani hatta yarau hasanan ma laisa bil hasani, ma laisa bil hasani." Wahai semeton jariku, manik Maulana Syekh, tanggep ke semeton. Macem base Maulana Syekh. Wah kene anak, wah kene semeton, wah kene saudara. Siq aran siq kangen siq Bapak. Pade wikanang, pade tarik-tarik taoq bahwe leq zaman saq mangkin niki base Maulana Syekh laeq taun 65-an. Zaman mangkin wah zaman fitnah. Saq solah teparan lenge, saq lenge teparan solah. Nyambung isiq baos Imam Ghazali, ternyata juga dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah dijelaskan maraq nike, ye ampoqne napi siq baosang siq Maulana Syekh niki, baik lewat wasiat maupun syair-syair agame, ye tekumpulang leman isin Quran kance hadis. Laguq dengan mangkin lamun tebace wasiat Maulana Syekh, parane ite tuker Quran hadis isiq wasiat. Padahal ndeqn taoq langit bedak. Apalagi bedak langit. Ye base Maulana Syekh laeq. Ndeqn taoq langit bedak, apalagi bedak langit. Lamun base te, ndeqn taoq langit bedah, apalagi bedah langit. Mbe sulitan bedah langit siq langit bedah? Nah, silaq. Macem-macem bahasan Bapak Maulana Syekh. Ternyata kesimpulanne silaq tengiring. Mbe saq tenaq tuah jelas, tiang pelungguh dengan bodo, tiang pelungguh ndeq tetao bace kitab, tiang pelungguh ndeq tebedoe pengalaman, silaq teturut manik Imam Syafi'i. Napi manik Imam Syafi'i? "Al husnu ma hassanahu syar'u, wal qubhu ma qabbahahu syar'u." Saq aran solah dalam agame, mbe saq teparan solah isiq agame. Saq teparan lenge, mbe saq teparan lenge isiq agame. Mangkin lamun tesinggaq kaedah Imam Syafi'i niki leq Nahdlatul Wathan, "Al husnu ma hassanahu Syekh Zainuddin, wal qubhu ma qabbahahu Syekh Zainuddin." Lamun tiang pelungguh leq Nahdlatul Wathan ndeq tetao bace kitab, ndeq naraq pengalamante leq macem-macem, apalagi Maulana Syekh ilmunya ilmu kewalian, karomah tinggi, silaq mbe siq kanggoangne siq Maulana Syekh temilu nganggoang, mbe siq paranne solah siq Maulana Syekh tengiring paran ie solah, mbe siq ndeq kanggo siq Maulana Syekh tengiring bareng-bareng nendeq nurut. Maulana Syekh ngene, "Zainuddin Sani penggentiku." Teturut atau ndeq? Araq dengan kene, ah, penggenti Maulana Syekh. Ongkat dengan atau ongkat Maulana Syekh teturut? Maulana Syekh kene, "Zainuddin si tokol leq deketku sine, ie penggentiku. Zainuddin Saningku. Tuan Guru Bajangku," laeq basen Maulana Syekh. Mun ndeq naraq ku jaq ndeq nie. Paham belum, Bu? Nah. Wah, nggih, mun wah paham jaq to entah. Nah, jadi Maulana Syekh badaq aturin pelungguh niki yaq jadi pengganti beliau, tengiring atau ndeq? Nah, kedue, lamun tengiring, kanak beliau jadi penggenti, jadi pelanjut, jadi penerus, jadi pimpinan mangkin, napi saq pekayunan beliau, tebareng-bareng ngiring nggih? Umuna sebagai penerima kuasa, pelanjut saq teserahin siq Bapak Maulana Syekh, Jagain we, lanjutangin we, pelihara tanaq wakaf, pelihara asetin we, heler toko, teserahin Umi Rahim tanda tangan basah oleh Maulana Syekh. Siq tekangen, sehingga beliaulah yang akan mampu menjaga itu semua. Mangkin ye pilihan tiang pelungguh sami, kendaraan saq ye tekadu milu begawe jemaq di tahun 2024 dalam pileg, pilpres jegaran endah saq pil-pil niki, mangkin organisasi untuk memperlancar, membantu perjuangan Nahdlatul Wathon, tepilihang temontor merekne aran Gerindra. Ye langane nyalon saq baruq niki, lamun DPR RI jaq, Katib Am Dewan Mustasyar, Sekretaris Umi, dan Umi menunjuk. Lamun Umi menunjuk, berbagai pertimbangan. Karena itu, tebareng-bareng iring Umi nggih. Sampunang tengereng-ngereng nggih. Tebareng-bareng. Lamun tuah ngiring bareng-bareng, berhasil tidak berhasil, wah pahalan tengiring, tauq temauq beleq. Laguq kita berharap mun tetarik pada ngiring, insya Allah apa siq harepangne siq Bapak Maulana Syekh, insya Allah akan tercapai. Laguq lamun tiang pelungguh ndeq tiniq ngiring bareng-bareng jaq, ya tenikmati ruan perpecahan niki. Karena itu, silaq mangkin Maulana Syekh jalan terus di setiap kecamatan untuk merakit, ya, njait malik hubungan bagus tesaq kance Maulana Syekh laeq, tesambung siq umuna, mangkin ye lanjutanne siq Maulana Syekh kedua. Paham pelungguh? Nah, barangkali sekedar niki ya, buka terus tiang, atas segala kekurangan tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari sejak menuntut ilmu, jangan bercita-cita nanti kalau saya ini, saya mau jadi itu, mau jadi ini, jangan. Jangan bercita-cita terlalu tinggi dulu, belajar dulu. Belajar dulu. Timba ilmu itu dulu, pelajari ilmu itu dulu. Jangan bercita-cita terlalu tinggi. Begitu cita-citanya tidak tercapai, nanti semua dikerjakan yang tidak benar, ya. Jadi jangan terlalu, ya. Boleh kita bercita-cita, cuma jangan terlalu, supaya jangan menjadi pemikiran yang salah nantinya. Nggih, itu dia kenapa tiang selalu mengatakan mulai dari hati. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah, tadi Katib Am juga sudah menyampaikan kepada pelungguh sami apa yang sering dibaca oleh Maulana Syekh, nggih, pada maghrib dan subuh, nggih. Alhamdulillah, tiang dari umur 4 tahun bersama Nini Maulana Syekh, sejak umur 4 tahun, umur 4 tahun tiang pertama diberi gelar Tuan Guru Bajang oleh beliau. Kalau masalah nama, 2 minggu tiang digendong oleh beliau, setelah 2 minggu tiang diperiksa istilahnya beliau, istilah Umuna dan istilah Nini Rah, barulah tiang diberi nama Zainuddin Adzhar. Umur 4 tahun, barulah tiang diberi gelar Tuan Guru Bajang, dan gelar itu adalah gelar dari Nini Maulana Syekh yang diberikan oleh ayahanda beliau, ya, Dato Abdul Majid, itu yang berikan beliau pertama kali nama Tuan Guru Bajang. Dari Nini Maulana Syekh ke tiang, nah, mungkin dari tiang, tiang lanjutkan ke anak tiang untuk menjadi Tuan Guru Bajang. Ya, memang begitu, dari pendirinya menginginkan hal seperti itu. Oke. Yang tiang lihat Nini Maulana Syekh, sepanjang hayat beliau, beliau tidak pernah melepas tasbih. Ya, sampai beliau mesare, karena Bibi tadi menyebut itu, yang sebut beliau tidak pernah melepas tasbih. Beliau selalu muter tasbih. Makanya kalau ada yang pernah bersalah, mungkin ini Mas saya Mahat, jempol kanan beliau niki dia agak lekuk. Dia agak lekuk dia sama kukunya juga lekuk dia beliau. Tidak dia rata seperti kita, agak masuk karena beliau selalu bertasbih. Yang buktikan, yang memijit Nini Maulana Syekh itu biasa dari habis isya sampai subuh. Tidak pernah turun dari pembaringan beliau, yang pijit tiang sama niki kakak tiang, Hajah Lale Sifaul Nufus. Tapi kalau beliau jaq paling udah jam 10, 11 udah keluar dia. Keluar dia. Tiang nyoba waktu nike keluar, tiang lihat ini Maulana Syekh sudah mesare, turun dari tempat tidur beliau, belum sampai pintu, do sang pecat meq jere, bahasa dia. Ndeqman mesare, tiang bilang, kembali tiang lagi, dari sana ndak pernah tiang berani bergerak sebelum tiang disuruh berhenti. Dan dari sana tiang tidak pernah disuruh berhenti, makanya selalu kaki Nini Maulana Syekh jadi bantal tiang. Lamun tiang wah ngantuk lalu tidur tuh. Tidur tiang, nanti waktu tahajud tiang dibangunkan, diajar sholat tahajud dan seterusnya, diajar wirid dan seterusnya. Nah, di situ pada suatu malam tiang perhatikan, beliau sudah mesare. Beliau sudah mesare, tapi tangan beliau niki tidak pernah berhenti. Tiang lihat sendiri nike. Sepanjang hayat beliau, sepanjang tiang ngiring Nini Maulana Syekh, tangan beliau niki tidak pernah berhenti bergerak untuk memutar tasbih. Sepules napi aja beliau mesare, pasti bergerak terus niki. Tiang lihat beliau, beliau sudah mesare, tapi tangan niki tidak pernah berhenti, tasbih niki muter, tidak pernah berhenti. Sangat luar biasa. Dan tiang sempat bertanya kepada beliau, napi yang beliau baca. Ternyata yang beliau amalkan adalah wirid nur. Wirid itu yang beliau baca. Tidak pernah beliau berhenti. Tidak pernah beliau berhenti. Beliau selalu memutar. Tiang tanya beliau, kenapa? Wah sekeq antara atengku kance imengku sekeq, kata beliau. Jadi lamun atengku muni, milu kuat imengku, kata beliau. Jadi kalau hati beliau mengucapkan wirid, tangan beliau ikut berjalan. Jadi biar beliau sudah mesare, berarti beliau tetap terjaga. Berarti beliau tetap wirid, nggih. Jadi maraq tiang pelungguh nampak tidem, ya tidem. Ndak, ndak. Kalau beliau ndak, tetap berjalan, tetap berjalan. Berjalan. Itulah salah satu wirid yang tiang diijazahkan mulai umur 4 tahun oleh Nini Maulana Syekh. Tapi tiang belum bisa, cuma tiang diminta, ya, tiang amalkan. Seperti gitu. Makanya selalu wirid nur menjadi depan kalau di Nini Maulana Syekh. Selalu itu yang beliau perkuat, wirid nur. Wirid nur, wirid nur, wirid nur, nah, itu yang dipegang oleh almarhum Ustadz Wildan di Pringgejurang dulu. Sebelum beliau meninggal, 2 minggu, beliau serahkan ke tiang, tiang bingung. Tiang bilang, "Neneq bilin juluq, masih belo umur pelungguh." "Sampun, sampun." Pas 2 minggu setelah beliau serahkan kembali, beliau meninggal. Itu, itu Ustaz Wildan. Nggih, itulah kelebihan dari wirid nur, makanya sudah sewajarnya bagi yang belum dapat ijazah, yang belum mulai mengamalkan, silaq bareng-bareng pengijazahannya di Majelis Dakwah Hamzanudin 2 setiap hari Rebo. Nggih, di majelis di Anjani ada dua pengajian, hari Rabu dan hari Jumat. Hari Rabu jam 2 sampai jam 6, kalau hari Jumat jam 7 sampai jam setengah 11. Pengajian langsung oleh Khatib Am Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathon, Doktor Tuan Guru Haji Lalu Abdul Muhyi Abidin. Beliau selalu di sana setiap Jumat untuk pengajian, untuk mengiring pemuna. Kalau hari Rebo, tiang pengajian, tiang diminta juga hari Jumat, tapi insya Allah ke depan nanti tiang isi juga di hari Jumat ke depan. Nggih, silaq mudah-mudahan kepada sehat, pelungguh sami bisa hadir di Anjani. Insya Allah tahun ini kita akan mengadakan Ultah Madrasah NWDI, nggih. Ultah Madrasah NWDI. Tahun ini juga kita akan mengadakan Zikrol Aulia, insya Allah antara bulan Juli atau Agustus kita akan mengadakan, karena sebelumnya itu akan ada acara reuni akbar alumni Ma'had Darul Quran wal Hadis Al-Majidiyah As-Safiyah Nahdlatul Wathon. Kita akan mengadakan di Anjani, insya Allah di bulan Juli. Tadi sudah tiang bicara sama Wakil Amir, Bapak Tuan Guru Zaini Abdul Hanan. Insya Allah kita akan mengadakan, pelungguh sami yang alumni Ma'had nanti hadir semua. Kita reuni sekali sebelum Zikrol Aulia. Alhamdulillah, nika saja yang perlu tiang sampaikan. Nggih, tadi pengajian pelungguh sami sudah cukup. Yang tiang minta bagaimana kita tetap mensyukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, adanya Nahdlatul Wathon niki. Kita tetap berpegang kepada trilogi perjuangan Nini Maulana Syekh. Napi trilogi nika? Yakin, ikhlas, istiqomah. Kalau kita sudah berpegang kepada trilogi perjuangan, insya Allah kita akan dengan mudahnya sami'na wa ata'na. Jangan sami'na tapi ngeremeng, nggih. Tapi sami'na wa ata'na. Insya Allah, pelungguh sami adalah jamaah Nini Maulana Syekh yang sami'na wa ata'na. Mudah-mudahan kita semua ngiring beliau dari dunia sampai akhirat. Seperti doa beliau yang selalu mendoakan kita agar seluruh warga Nahdlatul Wathon, baik yang sudah dilahirkan maupun yang belum dilahirkan, agar masuk surga bighairi hisab, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua termasuk, nggih. Mudah-mudahan kita semua termasuk. Maraq niki entan bareng melinggih di dunia, di majelis Nini Maulana Syekh. Mudah-mudahan maraq niki entan bareng di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring Nini Maulana Syekh, nggih. Mudah-mudahan tetep bareng, nggih. Kita saling doa, nggih. Kita bareng-bareng berjuang di Nahdlatul Wathon, tetap di garis Nini Maulana Syekh. Kita berada tetap di garis pendiri organisasi Nahdlatul Wathon. Jangan kita berkeliaran, jangan kita mau dipecah-pecah oleh orang mangkin. Seperti wasiat Nini Maulana Syekh, lupa tiang baca tadi. Banyaklah orang tersesat jalan, mengaku diri Nahdlatul Wathon, padahal ia di luar barisan, tidak seturut garis pimpinan. Kalau imam mulai takbirnya, haruslah makmum mulai pula. Bila imam salamnya nyata, haruslah makmum salam merata. Kalau anakku masih mengaku bahwa NW organisasimu, pastilah anakku taat seribu, menurut imam kompak selalu. Nini Maulana Syekh menyuruh kita untuk tetap kompak menurut imam. Imam di situ pimpinan. Beliau mengumpamakan pimpinan di organisasi Nahdlatul Wathon ini sebagai imam. Sudah beliau mengumpamakan seperti imam, seperti sholat, berarti kita itu benar-benar wajib. Kalau di organisasi Nahdlatul Wathon, fardu ain kita itu sami'na wa ata'na. Itu fardu ain, tidak bisa ditawar. Sami'na wa ata'na itu harga mati di Nahdlatul Wathon. Karena begitu sebagai peraturan dari pendirinya, yaitu Nini Ida Al-Maghfurlah Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Marilah bersatu di satu barisan. Janganlah suka berkeliaran. Tetap bersatu bersama ikhwan menurut pimpinan Nahdlatul Wathon. Kalau anakda memang setia, tentulah seturut dan setia menegakkan NW ciptaan ayahda bersama menolak iblis yang nyata. Iblis yang nyata nike yang bahaya, bahaya sekali. Makanya apapun di organisasi kita kembalikan kepada pimpinan, nggih. Pelungguh sami di bawah jangan bisa digoyang. Kita bersama-sama menjaga muruah dari organisasi kita, organisasi Nahdlatul Wathon. Nahdlatul Wathon ciptaan ayahda, kuamanatkan kepada anakda, dipelihara dan terus dibina dan dikembangkan di Nusantara. Alhamdulillah, Nahdlatul Wathon sampun berada di 34 provinsi, dan di semua provinsi nika ada madrasah kita. Ada madrasah Nahdlatul Wathon. Nggih, semua pengurus wilayah baru yang tiang lantik, langsung kita peletakan batu pertama. Langsung kita peletakan batu pertama. Pasti ada yang menyumbang minimal 1 hektar tanah, kita dapat gitu. Minimal. Kita tidak pernah minta, tapi diserahkan minimal 1 hektar tanah. Alhamdulillah. Kemarin Ketua Bimpus Muslimat bertanya, ada madrasah kita di Jawa Barat? Ada. Sudah lama, sejak zaman Umuna itu ada. Madrasah NW ada di Jawa Barat. Di semua kita ada. Di semua tempat kita punya madrasah. Walaupun itu kecil, tapi kita punya. Kita punya. Ya, kita harus mensyukuri, nggih. Kita harus syukur berada di organisasi Nahdlatul Wathon. Kalau bukan keramat dari pendirinya, tidak mungkin. Tidak mungkin. Kalau bukan doa dari pendirinya, tidak mungkin organisasi ini akan bisa tersebar. Kalau dibilang seperti kata Khatib Am, ini karena Maulana Syekh Zainuddin Sani Hamzanwadi II membuat sekian provinsi bisa menjadi di 34 provinsi dan berada di seluruh negara. Zainuddin Sani tidak akan bisa bekerja tanpa doa dari pendiri organisasi Nahdlatul Wathon. Zainuddin Sani bukan siapa-siapa. Nggih, tiang niki hanya merbot di Nahdlatul Wathon. Tiang niki hanya pesuruh dari pendirinya. Pendiri organisasi Nahdlatul Wathon. Pemiliknya adalah Umuna bersama Nini Maulana Syekh. Beliau yang punya. Bukan Zainuddin Sani, nggih. Bukan tiang. Kalau ada yang bilang, Kami terjebak dalam yang punya ini bukan, tiang bukan, tiang bukan siapa-siapa. Tiang hanya menjalankan amanah tiang untuk menjaga organisasi Nahdlatul Wathon, untuk menjaga ulah dari organisasi Nahdlatul Wathon. Iya. Sampun nika atur tiang, dan yang terakhir, pelungguh sami harus pirengang, tadi sudah disampaikan oleh semua yang berpidato bahwa kita tergabung di Partai Gerindra. Nggih, bareng-bareng nggih, sopoq-sopoq taoq, sekeq-sekeq taoq nggih. Nah, kan supaya kita tidak diremehkan. Begitu kita berpencar, kita bercerai-berai, itulah yang buat kita akan diremehkan oleh orang. Jadi kita benar-benar diremehkan pada saat ini. Kita jangan merasa besar dulu, jangan. Kita masih diremehkan karena kita belum kompak utuh bersatu. Kita belum. Nah, kalau pelungguh sami sudah taat kepada pimpinan, sudah bersama-sama di satu tempat, di satu wadah, insya Allah, insya Allah, Nahdlatul Wathon niki sudah diperhitungkan, sudah diperhitungkan. Insya Allah kita diperhitungkan, nggih. Sampun pelungguh wikan calon pelungguh tadi, nggih. Untuk provinsi siapa? Ketua Pimpus Muslimat, nggih. Hajah Lala Sifa. Untuk DPR RI di sini, Katib Am Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathon, Doktor Tuan Guru Haji Lalu Abdul Muhyi Abidin. Nggih. Yang perlu pelungguh ingat nika bukan hanya foto beliau, bukan hanya rupa beliau. Yang perlu diingat sama pelungguh sami jamaah, tulisan nama beliau. Takutnya nanti hanya tulisan yang ditulis, perlu harus sami ingat bagaimana tulisannya. Itulah yang pelungguh sami coblos di tahun 2024. Nggih, sampun nika atur tiang, sekali lagi tiang ucapkan tampiasih kepada pelungguh sami semua, kepada jamaah di sini semua, tiang ucapkan tampiasih, kepada panitia, kepada tuan rumah semua, tiang ucapkan tampiasih. Alhamdulillah, pelungguh sami kayun selalu berada di garis organisasi Nahdlatul Wathon, pelungguh sami selalu kayun untuk melaksanakan tugas dari organisasi seperti majelis niki. Majelis niki adalah yang didirikan oleh Nini Maulana Syekh. Kita hanya melanjutkan, berarti pelungguh sami ini hadir di majelis Almaghfurlah Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Di situ pelungguh hadir mungkin karena beliau yang mendirikan ini. Penguna melanjutkan, tiang melanjutkan, semua kita niki melanjutkan. Napi pekayunan beliau ini. Sampun nika atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأفض بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم الستار. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهدي رجالها.